Täna saab siis proovida läbipuuritud mussiga ja hearetiga. Mitte see super soht. Jalb olema uue tüübi oma, aga parem kui mu see eelmine soht segu võtta. Ja siis ei olnud muus läbipuuritud. Vast on parem. Raiskus võibab. Gripib küll paremini nagu, või siis teiselt pole sõitnud kuus päeva jälle ja energiat on rohkem. Eks pärast näha ole, kui väsinud olen, siis peaks see vahe tulema. No praegu on nagu nii uus rest ka ja see teeb asja juba natuke rissimaks. I hope. I really, really do. Aga kus ma lähen? Ei saa aru. Kivi! Mis siin toimub? Mida ma lõikan? Et sõidan edasi, kui oksad on, siis lõikane? Jah. Okei. Many hours later. Wabba! Kiin tagasi paika. Ja nahue. Nahoe. Fuck. Raisk. Inglismaal oleks. It's like the place where Midwest mix rides.
Mitä te niksitte mun ympär siinä? Oi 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 oi! This is gonna be shit. Kui sa ei tee, siis keegi teine teeb sinu eest. Paneme tagasi, teeme siit soonest ära. Kuidas kommenteeriksite eelmise nädala vahetuse sisu? Räägi mikrisse, tonn. Oh, kivi jälle! Oh! Oi jaa! Pane starteri! Ma võitsin, mis ma auhindan? Aitäh! Võtke, näe, Mika võindis! Ja tead pool või? Võta! Unbearable hours later. Mul on selle küünla asemel ka diisli eelsüüte küünal, see on palju parem. See on kogu aeg õõgub. Jah.